Ka ngailut ka nam mite ho, May date 3 a pat in nam gal i hung nei tauvin. Phaisung hihen lang, thinglhang hihen lang, munpi a um hen lang, hoilai mun a um hijongle, i galmite uvin Kuki than i that tauve. Nikho le phat ahung che che in, August 31 in ka inneipu jong nampi ngailutna jal in alung ana toh in. Hitobang hinkho ka chan ho hi ka gel in vangse ka kisah uve. Ahivangin athi nikhon jong kana sei tan, lamkai hon ka inneipu hi apha penpen a na koi diu ahi ti chu nangho chunga thil ima jouse kana seilhah ahi. Tunin thil ahung lhung ho kivetna hile, Kuki chapa chu Kuki chapa vui a kivui ding ahin, tunin thivuina ding thu hung kijan a kikipah in, ahivangin thu ahung ging kit in, tunin Kuki Zo Martyrs Park ti ding chu mi jousen i lungthim a asa lha kikoi ahi. Hiche chu i kilhepna nukhah pen jong ahi. Ipi jeh ham tile, ka tute, ka chaten jousen phat ichan hung che nunga jong apu lupna, apa lupna mun hi avet teng ule, Kuki Zo pasal thi a thi ahi tia melchihna ding ti chu i kinepna nukhah pen ahi. Tunin ipi dia kivuina ding mun ho a Kuki Zo Martyrs Park kiminphah thei lou ham? Hiche hi phamo kasai ti chu lamkai ho koma kasei nom ahi. Hijeh chun lamkai hon athah in lung hin gel kit uvin lang, Kuki chu Kuki min a thi hiuva ahile, i kivuina diu mun chu Kuki Zo min a um ding ahi ti chu ken jong kadeisahna kahin sei ahi e. Seikhel lam le kingaidam ute, kakipah e.